يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай хӀанз бӀаь зикар даьккха, вай маьл дӀабеннараш укх кӀира Даьла кхеле дӀабийрза нах бар. Иштта царех хьоахабар вай сехана, вай мехкара виъ зӀамсаг веннав авари яь. Уж Майскера ба, Зауров ши зӀамсаг ва, Жандигов цаӀ ва, Зангиев цаӀ ва. Виъ саг ва уж веннар. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Арахьа нохчашка авари нийсъеннай цар. Дала юхе бисачарна иман, сабар лолда. Иштта вай бӀаь зикара юкъе бихьачарех бар вай юртара Даьла кхеле дӀабийрза нах а. Иштта вай мехка наха, бовзача наха вар Хазнаькъан Хьамзат яхаш вар из воккха саг. Дика саг вар, маслахьате саг вар. ЦӀа а шозза а укх юртара вай туркхаш болаш, из волча маслахьате дахадар тхо. ЧӀоагӀа тха юхь еш, хоза къамаьлаш дар цо. Из дика хилар хьоахадергда аз, из веннача таьзета цхьан саго цунна даь тешал. Из саг ший да хьоахаваьдар цо тешал. Ший даьца лаьца ваьллав, аьлар, тхьовра вай Сибрех дахача хана дукха нах лийца ма лийцабий арахьа. Ший ха йисте яьнначул тӀехьагӀа, ший да цхьаь висача, кераста наха чӀоагӀа чуча, цхьацца кхыча къаман наха низ бергболаш вар из. Из цунна низ бергболга хайча, шийна ха ӀотӀатехта, цунна ха йисте яллалца, из лораваь, цунца цхьана араваьлар ше. Из дикача къонахчун мара вӀаштӀехьдаргдола хӀама дац из. Дала гешт долда Хьамзатах, Дала къахетам болба. Из бусалба наха юкъе йолаш йола гаргало я из. Вай гаргало лорае еза вай. Вай гаргалолаш хийра яха йиш яц вай. Вай эгӀаза долх, сиха лу, вайна мел хетар хала хилац, амма бакъда гаргало хеде йиш яц. Дала Къуръан тӀа гаргало хоттар лакхе оттадаьча моттигех моттиг я из. Дала Къуръан тӀа йоах: «والذين يصلون ما أمر الله به». Уж нах, Дала амар даь хӀама хотта аьнна, хотташ бола нах, أن يوصل. «ويخشون ربهم», шоай Даьлах кхера а кхераш. «ويخافون سوء الحساب», мугӀ дола хьисаб къематдийнахьа шоашта хиларах кхера а кхераш. «والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم», шоай Даьлацара гаргало тоаяр духьа сабар деш бола нах, «وأقاموا الصلاة», ламаз оттадеш бола нах, «وأنفقوا مما رزقناهم», оаха шоашта рузкъа дӀаденнача нах, «سرا وعلانية», къайлагӀа, гучагӀа сагӀа дӀалуш бола нах, «ويدرءون بالحسنة السيئة», шоашта во хӀама хьадеча дикача хӀаманца из во хӀама юхадетташ бараш, «أولئك», уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, «لهم», цу наха, «عقبى الدار», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа кийчдаь долаш дола цу ялсмален ков доакъало царна я хьона. Из царна кхоачаргда хьона. «جنات عدن», ший кийча йолаш йола ялсмаленаш царна кхоачаргья хьона, «يدخلونها», цун чу чугӀоргба хьона уж, йоах цо. Дала цу Къуръан тӀа яхаш дола хӀама, вай гаргалолаш хотта а, Даьлах кхера а, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Далла духьал эттача, из моттиг вай во хиларах кхераш, цу моттигех кхераш дола нах, Даьла духьа моллагӀа хало, сагото тӀакхаьчача сабар деш бола нах, ламаз оттадеш, сагӀа дӀалуш, моллагӀа во хӀама хьадухьал даьлча, дикагӀа долча хӀаманца из юхадетташ бола нах, уж ба Дала Къуръан тӀа хьахьехабераш. Дала царех долда вай. Ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Элчано йоах: «من كان يؤمن بالله», Даьлаца иман дилла саг, «واليوم الآخر», кхоана доагӀаргдолча къематденца иман дилла саг, «فليكرم ضيفه», ше волча чувена хьашаца лерхӀам болба цо, хьаша лоархӀалда цо. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Даьлаца иман дилла саг, кхоана доагӀаргдолча къематденца иман дилла саг, «فليصل رحمه», ший гаргало хотташ хийла из, аьннад цо. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Даьлаца иман дилла вола саг, кхоана доагӀаргдолча къематденца иман дилла саг, «فليقل خيرا», дикадар алалда цо, «أو ليصمت», е ший баген доал долда цо. Вай моллагӀа дола Къамаьл вай дора аьнна маьл хилац вайна, амма бакъда вай дикадар оалача хана Дала маьл лу вайна. Амма бакъда из дикадар ца аьлча маьл лу вайна цӀаькха наькъа тӀа. МалагӀа да из? Вай баген вай доал деча хана. Элчано ший хьадисагахь йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «مكتوب في التوراة», Товрат чу яздаь да шоана: «من أحب أن يزاد في عمره», Дала ший ха совъяккхар дийза саг, ший ханагахь соввалар дийза саг, «ويزاد في رزقه», Дала хьайна хьалуш дола рузкъ кхы а совдалар хьо дезаш вале, фу де деза Ӏа? «فليصل رحمه», хьай гаргалол хотташ хилалахь, аьнна. Гаргалол хоттар а, гаргалол лелаяр а, из дӀахоадеш ца хилар, иштта деза долча хӀамах да из. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «إن الصدقة», сагӀа, «وصلة الرحم», гаргалол хоттар, «يزيد الله بها في العمر», Дала из бахьанца хьай ханагахь соввоаккхаргва хьо. «ويدفع بها ميتة السوء», во валар, ирча валар Дала юхатохаргда хьох. Валар ирча хургдац хьа, хьо сагӀа луш вале, гаргалол хотташ вале. «ويدفع بها المكروه والمحظور», хьона тӀадоагӀаш дола халахетараш, хьона тӀадоагӀаш дола во хӀамаш, бохаме дола хӀамаш Дала юхадеттаргда хьона, сагӀа луш хьо вале, гаргалол хотташ хьо вале. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أعطي الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة». КӀаьда-мерза хилар сага далаш саг, кӀаьда-мерза хилар шийгахь долаш вола саг, «فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة», дуненах а, къематденах а Дала дика дакъа деннад цунна, йоах. КӀаьда-мерза хилар цунна денна дале Дала, дуненах а, къематденах а ши дакъа дика деннад цунна, йоах. «وصلة الرحم», гаргалол хоттар, «وحسن الجوار», лоалахочунца хоза вахар, «وحسن الخلق», хоза гӀулакх хьа дегӀаца хьо долаш хилар, «يعمران الديار ويزيدان في الأعمار», Дала къематденна а, дуненна а ковнашкахь хьа хӀама тоадеш да хьона из. Дала ханашкахь, рузкъашкахь хьо соввоахаш да хьона яхаш боккха ха ба вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «الرحم معلقة بالعرش», гаргалол Ӏаршах хоттаенна я шоана. «تقول», цу гаргалоло йоах шоана: «من وصلني», со хетта саг, «وصله الله», Дала шийх хотталу из. «ومن قطعني», со гаргалол хоадаь саг, «قطعه الله», Дала шийх хоадаволва из, йоах. Дала лорадолда вай цунах. Хьал доккха хьадис да из, пайхамаро вайга хьа а яхаш, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цудухьа вайна тӀехьа да гаргалол лораяр. Дуккха нах боагӀа, гаргалол хьахинна кӀира, ши кӀира, бутт, шу даллалехь, из гаргалол юха йохае. ЧӀоагӀа харцахьа белхаш да уж. Саг хьайоалае, ший гаргара нах бовза, царца шийна гӀулакх леладе ха яц, бутт баллалехьа гаргалол хоадае, аз из аьннадар, кхалсаго вож аьннадар аьле. ТӀаккха дукхагӀбараш царех мишта ба аьлча, хӀанз укх заман бола нах, да аьннача хӀаман дехке а баьле, юха ши кӀира ма даьллингехьа, юха метта доал де яр. Ай, юкъера Ӏа гӀулакх хьакхашта даьккхача, юкъе Ӏа ирча къамаьлаш юкъе даьккхача, фу метта доагӀаргда из? Метта дена латте из-м астагӀа ма дий. Боккъала гаргалол кегийча нахага дехар ду аз. Кхалнаха а, сихо бараш кхалча наха юкъе ба вай, кегийча наха юкъе сиха бараш ба. Из деррига а хӀана да аьлча, цу коа да вале а, нана яле а, сиха венна волаш вола ший воӀ вале а, йоӀ яле а, цар соцадарах дукхагӀа хьадоалаш дола халахетар да. ХӀара вар шиъ къовсавелча, шийчунгахьа оза безам лувцаш ва хьа. Цун оагӀув лоац цо. ИйгӀа бале, хьавоагӀа йоӀагахьа вар хьавоагӀе, ший йоӀе га доахаш ва из. Нагахьа санна зӀамсаг ийгӀа вале, ший виӀий га доахаш оагӀорахьа бараш ба. Цу хӀамо хӀама тоадац. Цу хӀамо юкъе дисар толхаду. МоллагӀа дале юкъе къовсам баьлча, вай гӀалгӀай къаман юкъе эзделас дац из, хоза гӀулакхас дац из, цу сахьте хьай саг гахьа ваьнна латтар. Ӏа хьай вар човхавой, Ӏа хьайчунга Ӏа бехк боаккхе, из-м юха метта воагӀа хьона. КӀира даллалехьа, ди даллалехьа, кхо ди даллалехьа, из-м юха хьа метта воагӀа. А нахаца цхьана Ӏа даь долаш дола халахетар, из гаьна доал из, юха метта ца доагӀа шерашкахьа доал из. Боккъала дехар ду вайга, хӀанз саг йоалаяь бола кегий нах чӀоагӀа йитара тӀакхувш ба. Из кхозза йитар кхалсаг. Баин йолаш из кхалсаг йитар пайхамара заман леладаь дац, бидӀат лоархӀаш да из. Во лоархӀаш да из. ХӀана? Пайхамара заман цӀагӀа е шозза мара цӀи тоссаш хиннаяц. Цул тӀехьагӀа дехке ваьлча, ражӀи дола тӀалакъ да из, юха тӀаверза йиш йолаш, юха цул тӀехьагӀа хьай сесаг е йиш йолаш. Амма бакъда кхозза из йитачул тӀехьагӀа вай дикагӀа болаш болча Ӏаламнаха вай мехка жоп дӀатийна латта а латташ, да ма дий из, кхозза йита йолаш йола кхалсаг кхычахьа маьре яхача мара хьа из юха йоалае бокъо яц. ТӀаккха бераш доссача, хийла кхо бер дусаш баьхкий латт, диъ бер дусаш ба, цхьа бер дусаш да, тӀаккха цу бера тӀа гӀолла да моастагӀал леладу цар. Нанага из бер дусе, цу даьна моастагӀал де гӀерташ, из цунна бӀарга ца дайта гӀерт. Даьга из дусе, нанна моастагӀал де гӀерташ, цунна бӀарга ца дайта гӀерташ къест. ТӀаккха юртара имам витац, юртара тхьамада витац, туркхаш битац, гаргара нах битац, боккхий нах битац. Боккъала из моастагӀал леладе йиш яц, из хинна даьнначул тӀехьагӀа. Даь бокъо я ший дезалах бӀарг тоха. Нагахьа санна нана къаьста яле, наьна бокъо я, маьре яха яле, ший дезалах бӀарг тоха, ший дезала фу эш, мала эш хьажа. Амма бакъда дезал даь пурмаца хила деза. Нагахьа санна нано уж бераш дӀадуге, вай шарӀо хьукам бе, хьукам де Ӏооттаду, кхелли цу болх чакхбаьккхе, къазете цох жоп хьалу, амма бакъда укхаза из дӀадахьа тугаш нах хилац. ТӀаккха царна гӀодамаш детта дезаш хул, царна нах наӀара тӀах безаш хул, царга эхьаза къамаьлаш дувца дезаш хул, фу бахьанца дувцаш дола къамаьл да. Дас ший бера дӀа хӀама эцаргдац яхаш. Дас ший бера барзкъа эцаргдац яхаш. Дас ший бера чуӀе фусам эцац яхаш. ТӀаккха кегаденна гӀулакхаш да уж. ХӀана аьлча, дас де дезар фуд? Ший кхалсаг геттара ший къонах вале, цо де деза, ший бера чуӀе фусам яла еза цо. Ший бера дӀа хӀама дала деза цо, ший бера барзкъа дала деза цо. Амма бакъда цу даь пурам доацаш, из кхалсаг ара яла йиш яц, бер ийца, кхыча юрта дӀайодаш. Ӏо Москве яха дӀайода со, бераш ийца ала бокъо яц, со Европе йода ала бокъо яц, даь пурам доацаш. ХӀана, юкъ да из бер, даь доал кӀал да из. Цо пурам лой гӀоргья из, цо пурам ца лой, бер дӀа а денна ший даьга, тӀаккха еха пурам да цун. Боккъала уж моттигаш теркалъе вай, уж дукха хӀамаш даьржа ях аз, из кхалсаг йитар чӀоагӀа хьакхашта баьннаб. ТӀаккха гаргалолаш чӀоагӀа ма йий хӀанз вай Ӏохьоахадаь Элчан хьадис: «الرحم», гаргало, «معلقة بالعرش», Ӏаршана хоттаденна йоал из. «تقول», цу гаргалоло йоах, йоах: «من وصلني», со хеттар, «وصله الله», Дала шийх хоттавул из, «ومن قطعني», со хоадаьр, «قطعه الله», Дала шийх хоадавул из. ТӀаккха даьшка а аргдар вай, боккъала вай дезала бӀарг лакха беза вай. Тхьовра заман вай хьоаха ма даьдий из, къаракъ гӀали аьлча, из хьехам беш кхоачам бар, тахан дуккха керда хӀамаш даьннад вайна. Цхьацца баш-баш цӀераш йолаш, спайс яхаш, лирик яхаш, из цунна духьал болх арабаьккхача, кхы-кхы цӀи а тилле, кхы-кхы беса хьаара йоаккх из. Из вай моастагӀа ва из хьакхухьаш вар укхаза. Бусалба дина моастагӀа ва из. Бусалба динца тӀом хьобе волаш вола саг ва-кх из, Дала хьарам даь долаш дола хӀама укх юкъе хьачукхухьаш, вай дезала из дӀа а телаш, из болх лелабер. ДукхагӀа йола авареш уж мелара хьахул. Сехана Назране хьо арайоагӀаш цхьан дийнахьа, да, светофора кӀал авари яь хул, укхаза авари яь хул, хьал заводе авари яь хул, автостанце авари, ай, фу даьд вайна сел чӀоагӀа? БӀаргаш дайна ба уж, е зрени йоацаш ба уж. Вайцига сел масса машен лела моттиг мича я юрта юкъе? Боккъала гӀулакхаца хила ала. Уж хӀамаш хьачукхухьаш йохкаш бола нах бий, таро йола нах ба шоана уж йохкар. Бераш кхухьаш яц шоана уж хьачу, берашта йохкалургйолаш яц, хьал долаш болча наха хьачукхухьаш, из-м къаракъ дар, из кхыдарий къамаьлаш дувц цар. ХӀана аьлча Дала хьарам даь хӀама хьанал деш ба уж. Дала хьанал даь, Дала хьарам даь хӀама хьанал дер, из ширкал дер мо керастал да из. Боккъала уж хӀамаш ма леладе ала. Участковаго ший болх бе ала шоай гаргара волчо. Цар болх бац. Юртдас ший болх бе беза. Ӏо автостанце юхе цига чу дохкаш латт уж хӀамаш. Тикаш мел йолча тикаш дохкаш латт уж. ТӀаккха тахан шо арадаьха царна тӀом бе иха дадмачад вай. Цу гӀулакха алапеш долаш прокурор ва, цу гӀулакха алапи долаш юртда ва, цу гӀулакха алапи долаш участковый ва, дуккха а ба уж. Боккъала царга шоай болх бе ала, вай гаргара нах ба уж, вайна юкъе болаш ба уж. ТӀаккха вай дӀаоалаш хилча, цар а хьадергда из. Дала уж во хӀамаш вайна юкъера дӀадоахалда. Дала зулам мо мел дола хӀама дӀадоаккхалда. Дала вай гаргало лорае а, вай гаргало юкъе лелае а иман, товфикъ лолда вайна. Вайх саг, хӀара саг чувеча, вай гаргало толалургйола хӀама дувца деза вай. Вай кхыдола хӀамаш ца дувцаш, да вар во ва, Ӏо вар дика ва яхаш вай дувцаш хилча, цу дезало дӀаэц из. ТӀаккха араваьлча хьо-м ваха а вахе, Ӏайха мо ва яхачунна салам дале, дӀа ма водий, из къамаьл ладийгӀа хьа дезалхо базар тӀа кхете, цунца гӀулакх лоацаш вац хьона. Заправке кхете, цунца гӀулакх лоацаш вац. Маьждиге хьачувоагӀа, гӀулакх лоацаш вац. ХӀана? Цун да ва из цунна хьалхадаьхар. ТӀаккха нах мо ба яхар моча наьха дакъа да из. Нах-м берригаш вайл дикагӀа хета беза вайна. ХӀаранена шийна сол дикагӀа ба-кх нах аьнна, цу уйла тӀа совца деза вай. Ба а ба нах дикагӀа. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. الحمد لله الكريم التواب، جزيل الثواب، سريع الحساب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله تعالى, лакха волча Дала, يعجل لواصل الرحم, гаргало хетта волаш вола сага Дала ثوابه, цунна луш бола маьл сиха дӀалу шоана في الدنيا, дунен чухь, йоах. ХӀана, из гаргало хоттар хьона цунна духьал деш дола дика Дала сиха деш дола бахьанех бахьана да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: ليس شيء, хӀама дац шоана, أطيع الله فيه, Далла адам мутӀахьа хинна шийгахьа, أعجل ثوابا من صلة الرحم, гаргало хоттар миссел Дала сиха маьл луш хӀама дац шоана, йоах. Ӏа гаргало хеттача, хьона деш дола дика Дала сиха ду. فليلق الله تعالى محبة واصل الرحم في قلوب أهله. Къахетаме волча Дала гаргало хотташ вола саг дукха везар цун цӀен наьха дега чухь чутосс хьона, йоах Дала. Ӏа из гаргало хотташ хилар бахьанца хьай цӀен наха, из гаргало йолаш болча наха хьо дукха везар дега чухь чутосс хьона. وأرحامه, хьа гаргалолашта юкъе хьо дукха везаргволаш дега чухь чутосс хьона. وأقاربه, хьона гарга болаш болча наха хьо дукха везаргволаш дега чухь Дала чутосс хьона из. ويوسع له في رزقه, из гаргало хотташ хьо хилар бахьанца Дала хьа рузкъангахьа шорто ю хьона, паргӀато ю хьона. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إن صلة الرحم, гаргало хоттар, محبة في الأهل, хьа цӀен нахагахьа хьо дукха везийташ да хьона из. مسراة في المال, рузкъангахьа хьо совваккхаш да хьона из. منسأة في الأثر, хьа лар хьона тӀехьале дика еш да хьона из. وفي الآخرة, къематдийнахьа из бахьанца Дала, يدخله الله تعالى, лакха вола Дала чувахийт из, جنات, ялсмаленашка, تجري, лела а лелаш, من تحتها الأنهار, кӀалдӀа тоатолаш Ӏолелаш йола, кийчъяь йола ялсмален бешамашкахьа Дала чувахийтаргва из. فقد قال رجل, къонахчо аьлар, للنبي, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: دلني على عمل, Ӏамала тӀехьа тӀанийсве со, أعمله, аз хьаергйолаш, يدنيني من الجنة, ялсмален со цу Ӏамало гаргаваргволаш, ويباعدني من النار, жожагӀатенах со гаьнаваккхаргвола Ӏамал хьеха сона, из Ӏомае сона, يا رسول الله, аьнна. Элчано аьннар да-кх, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: تعبد الله لا تشرك به شيئا. Даьлаца новкъост ца тохаш Далла Ӏибадат делахь, وتقيم الصلاة, ламаз оттаделахь, وتؤتي الزكاة, закат дӀалелахь, وتصل ذا رحمك, хьай гаргало хотташ хилалахь, аьннад пайхамаро. Хьал гаргало хотташ хилар. وقال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, موصيا أصحابه, ший асхьабашка васкет деш. Фу йоах пайхамаро? أرحامكم، أرحامكم, аьннад пайхамаро. Гаргалолаш, гаргалолаш. Из фу яхилга да, ай цун маӀан? الزموا صلة أرحامكم, шоай гаргалолаш лораяр лазим де, шоай дегӀамаш тӀаэцалаш из. وأحسنوا إليهم, цу гаргарча наха дика делаш. وبذلك, цунца, أوصى صلى الله عليه وسلم أبا ذر, Аба Зарр яхаш вола ший асхьабага васкет даь хиннад пайхамаро гаргалолца. قال رضي الله عنه, цо йоах: أوصاني خليلي, Сай доттагӀчо пайхамаро васкет дир шийга: «أن أصل رحمي», гаргало хотташ хила аьнна. «وإن أدبرت», из гаргало хаьда латте а, гаргало хотташ хилалахь аьнна. «فصلة الأرحام», гаргалаш хоттар, «من أعظم القربات», Далла гарга вугаш долаш долча хӀамах дезагӀа дола хӀама да шоана из. «وأولى الواجبات», важиб даь вайна тӀадилла долаш долча хӀамах лакхе дола хӀама да шоана гаргало хоттар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро ма йоахий вайга: «تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم». Шоай дезалашта, шоай гаргало хоттаргйола хӀама, гаргало лелаергйола хӀама дӀаӀомаделаш. «فليعرف الآباء», даш, «أبناءهم», шоай къонгаш дӀаӀомаде, «بأقاربهم», шоай гаргара нах малаш ба, гаргалаш малагӀа я, малагӀа-малагӀа гаргало я хьай къонгашта дӀахьеха, йоах хьога. «حتى يمكنهم صلتهم», цар шоай гаргалаш хоттаргйолаш, «والإحسان إليهم», цу шоай гаргарча наха цар дика дергдолаш. Вай гаргало чу а даьхка Ӏохайшача, вай дезала хьалха доаккхий вай вӀалла а, хьал ер иштта гаргара саг ва вай, ер даь-ноанахошкахьара ва вай, е, масала, ноанахошкахьара ва вай, е нин-ноанахошкахьара ва вай, даь-вежарашкахьа ва вай, наьна-вежарашкахьа ва яхаш, из гаргало дӀахьалха яха шоай дезалашта Ӏомае йоах вайга, хӀана, цу дезала из гаргало лелаергйолаш. Дукха гаргалаш хӀанз укхаза багӀаш бола нах дӀабаьлча, цар дезала фу хургдоацаш. Цудухьа вайна тӀехьа да вай дезала уж гаргалаш дӀахьалха яхар а, уж хийра ца ялийтар а. «فإن صلة الأرحام», гаргалаш хоттар, «من دلائل الإيمان», иман хилара белгалонех далилех далил да шоана из. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах вайга: «من كان يؤمن بالله», Даьлаца иман дилла вале, «واليوم الآخر», кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла вале, «فليصل رحمه», гаргало хотташ хийла из, йоах. Гаргало хотташ хилар иманах дакъа да из. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل, вай пайхамарга хаьттача хана, عن أحب الأعمال إلى الله, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я аьнна хаьттача, пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, хьоахайир цо царех цаӀ, صلة الرحم, гаргало хоттар да, аьлар цо. وهي, из, من صفات أولي الألباب, хьаькъал долаш болча наьха куцех куц да шоана гаргало хотташ хилар. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах вайга: إنما يتذكر أولو الألباب, хьехаме хул шоана, хьехам дӀаэц шоана хьаькъал деш, хьаькъал долчар. الذين, уж ба уж, يوفون بعهد الله, Дала шоашка яь чӀоагӀо, Дала де яхаш дола хӀама хьадераш ба уж. ولا ينقضون الميثاق, яь чӀоагӀо йоха ца ераш ба уж. والذين, уж ба уж, يصلون ما أمر الله به أن يوصل, Дала хотта аьнна йолаш йола гаргало хотташ бараш ба уж, хьаькъал дараш бараш яхаш, Дала Къуръан тӀа вайна хьалхадоах из. قال رجل, цхьан къонахчо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, إن لي ذوي الأرحام, гаргара нах ба са. أصل, со дӀахотталу царца, аз гаргало лелаю, ويقطعون, цар соцара гаргало хедаю цар. Царна дика ду аз, цу наха сона во ду. Царна духьале ергья аз, цар хьадаьр морги царна духьал доахаргдий аз, أي أعاملهم بالمثل, цар хьадаьр санна, цар во дар хьадой, во дар юхадеш дӀаваха мегаргвий со, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар: لا, мегаргвац хьона, аьнна. ولكن, хӀаьта а, خذ بالفضل, сий долашагӀа дар, камаьршало шийгахьа яр хьаэцалахь, وصلهم, царца хьай гаргало хотталахь, цар дар во дар духьал даьккхе гаргало ма йохийлахь, дезагӀа долчунца, хозагӀа долчунца царна гаргало дӀахотталахь. وقال النبي, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل, гаргало хетташ вар, بالمكافئ, цо хьадаьр юхадеш, из яц хьона гаргало хоттар. ولكن الواصل, гаргало хетташ вар малагӀа ва хой хьона, الذي, из ва хьона, إذا قطعت رحمه, гаргало цо хоадича, وصلها, из гаргало дӀахетташ вар, хотталуш вар, из ва хьона из гаргало хеттар. Хьайна хӀама хьадеча юха а луш, хьайна дикадар хьаоале, дикадар юха а оалаш, из хоза гӀулакх да, амма бакъда гаргало хотта хьо воалле, цо хьа ца дой а дикадар дӀа а деш, из дӀахоаде а дӀа а хотталуш, из да вай леладе дезар да, вай дезала хьалха даккха дезар да. Вай дезала хьалха хье теркал вой, теркал вергва Ӏа. Хьайца нагахьа санна лерхӀам хьабой, юхабергба, из ма хьеха. Цо во дар хьагучадоаккхе, дикадар дӀахье, дӀаде цунна ала. Цунца гӀулакх хьа ца лоаце, хоза гӀулакх дӀалаца ала. Цо Ӏовдале гучаяккха, мол гучайоаккхе, дикал гучаяккха яха. Цу тӀа кхебе беза вай дезал хьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «بلوا أرحامكم ولو بسلام». Ай цун маӀан: «صلوها», из гаргалолаш, хотталелаш, хотталаш, «ولو ببذل السلام», салам дӀалуш а, духьал салам дале а гаргалол хотталаш хилалаш, йоах. ТӀаккха салам ца далар, из геттара кӀалбиса болх ба. Салам дӀадалаш юха ца далар геттара ийрча болх ба. Салам даларца мукъагӀа гаргалол лораелаш, фу деш ва хьо, фу хьал да хьога, цун кхоачашагӀа бола нах фу деш ба, унахо вале фу деш ва, иштта хоатта а хоатташ салам луш, гаргалол лораелаш, йоах. ХӀана? «وكان سيدنا ونبينا», вай пайхамар мишта хиннав, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, «يتعاهد أرحامه بالزيارة», ший гаргара нах болча метте зерате ухаш хиннав из. ХӀанз вай тӀехьарча хана гаргара нах болча метте зерате ахар дӀадаьккхад вай. Вай телефон дӀа а теха, фу деш ва хьо аьлча, доаллаш санна хет, иштта ца а доаллийташ, хьай гаргара нах болча метте гӀо, бетта цӀагӀо, шин бетта цӀагӀо. ويقول صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай пайхамаро оалаш хиннад, ший гаргалолаш тоаеш хиннав из. Даь оарахьа гаргалолаш тоаеш хиннав из. Элчано оалаш хиннад: «عم الرجل», къонахчун даь-воша вий, «صنو أبيه», ай цун маӀан, «نظيره ومثيله», даьна тара вар ва хьона из. Хьа даь-воша вий, даьна тара лесташ вар ва хьона из. Цунна тара вар ва хьона, цунцара гаргалол лелаеш хиннав пайхамар. Даь-вежарашца гаргалол керда йоахаш, из лораеш хиннав пайхамар. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Иштта «ويحرص على زيارة خالاته», наьна-йижарий болча метте, ноанахой оарахьара гаргалол лораеш хиннав из, цу тӀа сутара хиннав из. «ويقول», оалаш хиннав пайхамар: «الخالة», наьна-йиша, «بمنزلة الأم», хьа наьна когаметта я хьона наьна-йиша, оалаш хиннав из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, «كان يزور المرضى», цамогача наха зерате ухаш хиннав из, «من أولي أرحامه», ший гаргалол йолаш бола нах бий, царна цамогаш хилча зерате ухаш хиннав из. Уйла ел хӀаране, сай гаргара саг цамогаш хилча, тайпан саг вале, ноанахошкахь вале, со воде цига зерате, аз дой из зерат, пайхамара суннат ма дий из, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Даьлагара дехаш хиннав из, «لهم الشفاء», цу ший гаргарча наха ше дуӀа деча хана дарба дехаш хиннав из. «ويحث على بذل المال لهم», ший гаргарча наха хӀама далара сутара хиннав из. «ويقول», оалаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم: «إن الصدقة», Ӏа луш дола сагӀа, «على ذي الرحم», Ӏа гаргарча сага луш дола сагӀа, «اثنتان», шозза маьл болаш да хьона. «صدقة», сагӀа да хьона цаӀ, «وصلة», шоллагӀдар гаргалол хоттар да хьона, оалаш хиннав из. «وإن أفضل الصدقة», сагӀах дезагӀдар, «ما كان سببا», бахьан хиннар да шоана, «في صفاء قلوب أولي الأرحام», хьа гаргарча наьха дегаш хьацӀендеш, юкъе этта йола эгӀазло, хьагӀ дӀайоаккхаш, Ӏа гаргарча сага денна долаш дола сагӀа дезагӀа долаш сагӀах да хьона. «وتقوية العلاقة بينهم», гаргарча наха юкъе долаш дола хоттам чӀоагӀбеш да хьона из. МоллагӀа таьзет дена из вале, вай луш дола сагӀа, саг йоагӀаш вале, вай луш дола хьоалчагӀ, иштта вайна юкъера гаргалол хозъеш да из, хӀама тоадеш да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано оалаш хиннад: «إن أفضل الصدقة», сагӀах дезагӀдар, «الصدقة على ذي الرحم الكاشح», ай цун маӀан, «القاطع», гаргалол хоадаь вагӀаш вола сага луш дола сагӀа дезагӀа дола сагӀа да шоана, оалаш хиннав пайхамар. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. «فإن تأليف قلبه بالمال يثمر الود بين أولي الأرحام». Ӏа юкъе хӀама далар, ахча даларца, сагӀа даларца, цу наха юкъе эр безам совбоаккхаш дола хӀама да хьона из. «ويعمق الروابط الأسرية», цу тайпан наха юкъе, гаргара наха юкъе хоттам кӀоаргбеш, гаргалол кӀоаргъеш, тоаеш дола хӀама да хьона юкъе хӀама дӀа-хьа луш хилар. «ويكون سببا», бахьан хул хьона из, сен бахьан хул из, «في تماسك المجتمعات», адам вӀаший барт хоттадалара, къаман юкъе барт бера, нах вӀаший дукха безара бахьанех бахьан да хӀама вӀаший дӀа-хьа луш, иштта бахьанех бахьан да вай боккхийча наха вайна юкъе оттадаь из сагӀа, хьоалчагӀа. اللهم, Веза Даьла, اجعلنا لأرحامنا واصلين. Веза Даьла, гаргалолаш хеттачарех делахь тхо. Тхоай дезалашта из гаргало лелае езилга, уж гаргалолаш хьалхаяхачарех делахь тхо. وأدم علينا السعادة في الدنيا, дунен чу даькъала хилар далахь тхона, واجعلنا في الآخرة, къематдийнахьа, من الفائزين, Ӏайха даькъала даьчарех делахь тхо. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.